musajida bali kuvasirani nyimbo imene Joseph Nkasa wayimba ku convention kumene ili kulilongwe kumene so president wa dziko lino ali konko. Tamverani afumu Joseph Nkasa atu ayimba izi. Ndisa naimbe bwana state president mau bangono maseconds. Ole mekiseka a state president atu Dr. Makafe Raza Chakwera komanso Madamu Monica Chakwera mai wa fuko lathu. Mlandira ole mwanu. Popeza kuti nyimbo iyi ndi yatsopano ku fuko la Malawi, koma nyimbo iyi ndi yanu. Ndi yanu bwana president. Ndi yanu ifanya ntchito zanu zabwino zimene mukugwira Malawi muno. Tanthauzo pang'ono ifo ikhoza kukanga ndiye chilendo bora monga naimverako pa wireless. Nyimbo iyi ikunena za Chakwera delivery. Delivery ifanya ntchito zanu za mphamvu Malawi muno. Miseu njanje zokufa kuzuka nyumba za serikali ya polisi china kilichonse ma university na skulu. Pali mawu amene timanena kuti chikachepa ponyankamwa akakhala galu kuyang'ana ndi wake. Kumene mukwanisa bwana state president kugwira kuchita pangani kosatheka kukondweresa wonse. Koma tsopano muziwe kuti pali gulu lambiri anthu ambiri amene akusatira pambuyo pano, amene amayamika, amene ali ndi maso, amene ali ndi makutu, amene amayamika ntchito zanu bwana state president. Ulemu wanu pamene mukuoloka sija ilo mu ufumu wanu. Ine ngati mnyamata wanu oimba mabacha pambuyo pano okupukutani nsapato zanu ndi magitala mukandikumbukire. Sound. Sound. Yeah, you're welcome. You're welcome. Como en eso me ganan desde San Pandón. Así te diga DJ. Please. DJ Suarani.
kufuzera ningoma kumeneko machiziwiki ikunungira chisango chikusuzumira nazo zipani zikukonsekera umbiririko paka kumeneko machiziwiki kuchitika pansi paula mulio walanzala sichapera ndipo akuchita mosasa nkambali Malawi yose ngabwingabwi nyumba za polisi ndi asilikali zamangidwa palipo sembomala chapera kanjiyochoka malaka mpaka na kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose chakwera wakumba matamopereka mazi mizinda yonse ziko lino katabe kukaronga mangochilirongwe chitukuko cha mazi ya mikopi chatenga rifinisa yenda sports complex chakwera wamanga zinda walirongwe nofesi yagana kuba bomala mzima yamangidwa ndi chakwera delivery Simba Stadium chakwera wamanga Zeus Stadium chakwera wamanga Zomba Stadium chakwera wamanga ofesi yagana kuba utoro wamanga Malawi yende ndi chakwera chakwera kote bagati chakwera hey azala si chakwera delivery yende ndi chakwera Malawi kota chinji chakwera hey azala si chakwera delivery Malawi muno antutifanija bomala kazikis dondoveko zake udinga kale mosi asafedija simbola kero mweri nyeko zokutazi Amalawi ambili akutakataka ikunena pano antutukodalili muno amene ongaiwa akumaunyana iwe nime fili nyeko tambalali kuona ngati chokuja chipanga chimana kukalira kunyonza kutukwa na boma utajere kuja pamao mpaka mazuho chakwera watekula mabomo kunifi kutia Malawi kitenge ngongole tikinde mabusiness akutima kwatu kutima komo mwatu umpa wimu chakwera kuboto bagati chakwera Malawi unatokera pachika mwili ndichomo inakalira imvekakonda chakwera iyantuwo cheme onyoza chekura koma wantu wambiri akwenda chakwera Dar es
Sitting on social media, narrating my shit, Makalao. Kamarin Capoeira, delivery, Imayana Kunda, Vinjigoza, Tinaringi food, Rotimatima Mates, Dero Kayaka, Ayakina. Enemies of progress, Guises, Upuna Kupalot, Lama Mega Famu, Jifuba Kuzio, Kudifika Kazikina, Umara Winjala, Yakira. Chawera, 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 Water. Bagati, Chawera, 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 Malawi. Manzai Mona, Chawera, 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 delivery. Chawera, Osusawe, Usawe, Usasalile, Naona, Sikubugo, Chawera, delivery. Chawera, Osusawe, Usawe, Usasalile, Naona, Ekazikubugo, Chawera, delivery. Chawera, Osusawe, Usawe, Usasalile, Naona, Sikubugo, Chawera, delivery. Thank you, Your Excellency. Jehova nawezeleza ufumu uemusipiki kipani cha fuko kumene bwana kapasa mamuna zina lake tokotala azalasi cha kweli atu wake liopana chimozi chimpano cha okukosa cha mafu ndipo nakaika ngati ufumu ukaza videzo musipalizina mukona nawo imeneyo tu ndi nyimbo imene waimba Joseph Nkasa ku convention ya MCP yotamanda chipani cha MCP komanso President Lazarus Chakwera